Tuku muʻa ke u fakamalumalu atu pē ʻi he ngaahi talamuʻaki fakatapu. Fakaʻatā ange pē muʻa ʻa e paenga ni ke fofola atu ai pē ʻa e fala, kae fakahoko atu ha fetapa ʻi ha ngaahi lea angamaheni pē, pea mo e loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki he Tonga kotoa pē. Mālō hoʻomou lelei ki he ʻaho ni kāinga. Talitali fiefia maʻu pē kimoutolu ki heʻetau sēnolo ʻoku ʻoatu ai ʻa e ngaahi tala ʻo Tonga. Ko e ʻaho ni foki ko e ʻaho 13 eni ʻo ʻEpeleli 2023. Pea ko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, te u ʻoatu ia pea mei he chapter, pe ko e ngaahi series ko eni ʻoku felāveʻi pea mo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. ʻA ia ko e polokalama ko eni, ko ʻetau episode fika 58 ia, pea mei he ngaahi series ko eni. Ko e kaveinga ʻetau polokalama, te u talanoa ki he langa ko eni ʻo Feletoa, pe ko e Kolotau Feletoa. Kapau te mou manatu ki heʻetau polokalama fakamuimui, naʻa tau aʻu mai ki he tuʻunga naʻe fakapoongi ai ʻa Tupouniua, ko e taki ia ʻo Vavaʻu. Pea naʻe fakafononga atu ʻa e sino ʻo Tupouniua ʻo telio, pe tanu ʻi ʻUiha Haʻapai. Pea ko e ʻosi ko ē ʻa e ouau telio ʻo Tupouniua, naʻe fakahoko leva ʻe Fīnau ʻUlukālala Ua ha fono ʻi ʻUiha Haʻapai. Ko e fono ko eni naʻe ʻi ai e konga ʻo e kau houʻeiki ʻa Vavaʻu, pea naʻe ʻi ai mo e konga ʻo e kau houʻeiki ʻo Haʻapai. Ko e ongo meʻa lalahi ʻe ua naʻe fakahoko ʻe Fīnau, pea naʻe fiemaʻu ʻe Fīnau ke fakamaʻalaʻala ʻi he fono ko eni. Ko e ʻuluaki, naʻe feinga ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua ke fanofano hono nima, naʻe ʻikai ke kau ia ʻi hono aleaʻi ke fakapoongi ʻo Tupouniua. Pea neongo naʻe fakahoko ʻe Fīnau ʻa e kaveinga ko eni ki hono lelei taha, ka naʻe ʻikai ke tui ki ai e kāinga Vavaʻu ia. Naʻe tui pē kāinga Vavaʻu ia naʻe ʻi ai pē felāveʻi ʻa Fīnau ia mo hono faʻufaʻu ke fakapoongi ʻo Tupouniua. Ko e taha leva ʻo e kaveinga mahuʻinga e fono ko eni, naʻe tuʻutuʻuni ʻa Fīnau ʻi he fono ko eni ke foki atu ʻa Vavaʻu ki Vavaʻu, pea ʻe hoko leva ʻa Toeʻumu ko e taki foʻou ia ʻo Vavaʻu. ʻA ia ko Toeʻumu ia ko e mehikitanga pē ia ʻa Fīnau. Pea ʻi he ʻosi ko ē ʻa e fono ko eni, naʻe mātuku leva e ongo faʻahi, ʻo foki ʻa e houʻeiki Vavaʻu mo ʻenau faʻahi ki Vavaʻu. Pea nofo leva ʻa e kāinga Haʻapai ʻi Haʻapai pē. Ko e taha e ngaahi meʻa mālie naʻe hoko ʻi he taimi naʻe tūʻuta ai e kāinga Vavaʻu ki Vavaʻu, pea naʻe ui leva ʻe Toeʻumu ha fakataha lahi ʻo kau mai ki ai ʻa e houʻeiki Vavaʻu, pea mo e kau matāpule, kae pehē ki he tokolahi ʻo e kāinga Vavaʻu. Pea ko e fakataha ko eni, ko e alēlea pē ki he ngaahi kaveinga felāveʻi pea mo hono fakapoongi ko ē ʻo Tupouniua. Pea naʻe pehē naʻe faʻahi ua e fakataha ia ko eni. Naʻe ʻi ai e faʻahi ia naʻa nau loto nautolu ke ʻoua toe fai hano sāuniʻi ʻona ia ʻa hono fakapoongi ʻo Tupouniua. Pea naʻe tuʻu mālohi mai leva e faʻahi ʻe taha ʻo pehē, ʻoku totonu ke nau sāuniʻi ʻa e ngāue pango ko ia. Pea ko e fakataha ko eni naʻe lahi e felauʻaki, lahi mo e fetōkehekeheʻaki e ngaahi loto. Ka ko e meʻa mālie, ko e lolotonga e felauʻaki ko eni, kuo fakifokifā kuo tuʻu ha fefine ia ʻi he haʻohaʻonga e fakataha ko eni. Pea ko e fefine ko eni naʻe pehē pē ia ko e tokoua pē ia ʻo Toeʻumu. Pea ko e tuʻu e fefine ko eni ʻi he haʻohaʻonga e fakataha ko eni, pehē naʻa ne toʻo atu ʻene tao pea mo ʻene pōvai. Pea naʻe kaila e fefine ko eni: Ko e hā ʻoku mou toe lotolotoua ai ʻi he meʻa kuo mahino? ʻA ia ko e ʻuhinga e fefine ko eni, ko e hā kuo tau toe aleaʻi ai ʻa e kaveinga ko eni? Kuo pau ke tau sāuni ʻe tautolu ʻa hono fakapoongi ʻo Tupouniua. Pea naʻe malanga e fefine ko eni ʻo pehē: Ko kimoutolu kakai tangata, kapau ʻoku ʻikai ke mou lava fakahoko homou fatongia, pea mou mālie moutolu ki tafaʻaki, tuku kia kimautolu kakai fefine ke mau fakahoko ʻa hono sāuni, ʻa hono fakapoongi ʻo Tupouniua. Pea hokohoko atu e malanga e fefine ko eni, pea pehē naʻe ongo ʻaupito ʻa e lea e fefine ko eni ki he fakataha. Pea ko e ikuʻanga ʻo e fakataha ko eni, naʻe loto taha e fakataha ko eni mo Vavaʻu ke nau sāuni ʻa hono fakapoongi ʻo Tupouniua. Naʻe tuʻutuʻuni leva e fakataha ke keli ʻa e kolo ko ē ʻi Feletoa. Pea ʻoku pehē ʻe he kau poto ʻe niʻihi, ko hono keli eni, pe ko e ʻuhinga eni naʻe keli ai ʻa e kolotau Feletoa, ko e fakataha ko eni naʻe fakahoko ko eni, ʻo loto taha ai e kāinga Vavaʻu ke keli ʻa e kolo ko eni pe ko e kolotau ko eni, ʻo teuteu ki ha toe liliu mai ʻa Fīnau ke nau tauʻi mo maluʻi kinautolu. Ko e fakamatala ʻa Kolokoti, naʻe pehē ʻe Kolokoti, naʻe ongona atu e keli kolotau ko eni ki Haʻapai kia Fīnau. Pea pehē naʻe faʻa ʻaʻahi mai ʻa Fīnau ki Vavaʻu, ʻoku teʻeki ke ʻosi hono fakahoko ʻa e keli ʻo e kolo ko eni ʻi Feletoa. Pea ko e taimi ko eni naʻe toe foki pē ʻa Fīnau ki Haʻapai. Ka ko e meʻa mālie, he ko e taimi ko eni naʻe fakahoko e ngaahi ʻū kātoanga lalahi ia ʻi Haʻapai. Ko e kātoanga ko eni ko hono fakafiefiaʻi e foki mai ʻa e foha ʻo Fīnau, ʻa Moengangongo pea mei Haʻamoa. Ko ʻene foki mai ko eni pea mo e kau Tonga naʻa nau hola kinautolu ʻo nofo Haʻamoa. Ka ko e ʻosi eni ha taʻu ʻe ono nai pea nau foki mai leva ki Tonga. Pea naʻe fakahoko leva e ngaahi kātoanga ʻi Haʻapai ke fakafiefiaʻi ʻa e ngaahi kau toʻa ko eni kuo foki mai pea mei Haʻamoa. ʻO kau ai pē mo hono fakahoko e ngaahi mali naʻe fakahoko ʻi Haʻapai ʻi he ʻaho ko ia. Ko e kātoanga ko eni naʻe kiʻi fuofuoloa ʻi Haʻapai. Pea naʻe lau leva ʻe Vavaʻu ia ko e faingamālie eni ke fakaʻosi ai ʻa hono keli ko eni ʻa e kolo ʻi Feletoa, pe ko e kolotau Feletoa. Pea pehē ko e ʻosi ko ē ʻa e keli ʻa e kolotau ko eni, naʻe toe haʻu ʻa Fīnau pea mo e konga ʻene faʻahi pea mei Haʻapai, ko e Alea Melino. Ka naʻe ʻikai ke tali ia ʻe Vavaʻu. Pea naʻe foki leva ʻa Fīnau ki Haʻapai, ki Haʻano, he naʻe fakatoka ʻi Haʻano, pe ko Haʻano naʻe fatufatu ai ʻa ʻenau kau tau ke nau fononga mai ʻo tauʻi ʻa Vavaʻu. ʻA ia ko e taimi ko ia ko Haʻapai ko e kau toʻa lalahi eni naʻa nau fononga mai fakataha mo Fīnau ke tauʻi ʻa Vavaʻu. ʻOsi mahino pē ko Fīnau naʻe taki mai ai, pea kau mai ki ai pea mo ʻene foha ʻa Moengangongo, pea pehē foki ʻa Tupoutoʻa, pea mo e ʻeiki Haʻano ko Liufau. Nautolu ia naʻa nau taki tau mai ʻi he kau tau ko eni ʻo Haʻapai. Ko e taimi naʻa nau tūʻuta ai ʻi Vavaʻu, naʻa nau fetuani holo pē ʻa e ongo faʻahi ko eni. Pea pehē naʻe kamata ha ngaahi tau. Pea ko e tau ko eni naʻe ʻikai ke mahino pe ko hai naʻe mālohi. He naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi he lahi e maumau, ka naʻe fefeka lōua pē ʻa e ongo faʻahi ia. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fie tukulolo ʻi he ongo faʻahi ko eni, e faʻahi ʻa Vavaʻu, pe ko e faʻahi ʻa Haʻapai. Pea ʻikai ke ngata pē ai, ko e tau ko eni naʻe lōloa ʻaupito. Pea iku pē ʻo foki ʻa Fīnau ia pea mo ʻene faʻahi ʻa e kāinga Haʻapai, naʻa foki nautolu ʻo langa Neiafu. ʻO nau toki fononga mai ai pē mei Neiafu ʻo fepaki pea mo Feletoa ʻi he meimei taimi kotoa pē. Ko e tau ko eni naʻe ʻikai pē ke toe tukulolo ha taha ia. Pea hangē ko e ʻanalaiso ʻa e kau poto, naʻe ʻikai pē ke tō ʻa Feletoa ia ʻi he tau ko eni. Naʻe ʻikai pē ke foʻi ʻa Feletoa ia. Ka naʻe faifai pea fakakaukau ʻa e ongo faʻahi ko eni, ko e solution ki he fepaki ko eni, ko e fakahoko ha alea melino. Pea ko e alea melino ko eni ʻe fakahoko ia ʻi he taimi lahi. Pea ʻi ai mo ha ngaahi meʻa ke nau felotoi ki ai. Koeʻuhi kae fakangata e tau koeʻuhi ʻoku lahi e ngaahi maumau. Pea kamata ke fehangahangai e fonua, pea mo e honge koeʻuhi ko e tau. Ko e alea melino ko eni naʻe mālie ʻaupito. Ko e fakamatala ʻa Kolokoti naʻe faʻa fononga atu e kau toʻa Feletoa pea mo e houʻeiki Feletoa ki Neiafu, ʻa ia naʻe langa ʻe Fīnau pea mo e kāinga Haʻapai. Nau ō atu pea mo ʻenau ʻumu, pea mo e koloa, pea fakahoko ai ʻenau talanoa melino mo e alēlea ko eni, pea fakaʻosi ʻaki haʻanau faikava. Pea he taimi tatau pē, naʻe fononga mai ʻa Fīnau ia pea mo e kāinga Haʻapai mo e meʻa tatau pē, ko e ʻumu, mo e koloa, mo e mahafu, ʻo nau fakafeohi pea mo e kolo ko eni ko Feletoa. Pea fai ai pē ngaahi ʻū alēlea melino. Pea naʻe fakahoko leva ʻe Fīnau ʻUlukālala ʻene tukupā ʻo hangē ko e loto ko ia ʻo e kāinga Vavaʻu. Naʻe tuʻutuʻuni leva Fīnau ʻo pehē, ko au te u nofo ai pē au ʻi Vavaʻu. Pea ʻe foki ʻa Tupoutoʻa ia pea mo e kāinga Haʻapai ki Haʻapai. Pea te u hoko pē au ia ko e taki ʻa Vavaʻu, kae taki ʻa Tupoutoʻa ia ʻi Haʻapai. He ko e meʻa ia naʻe loto ki ai e kāinga Vavaʻu, ke tuʻusi atu ʻa Haʻapai ia pea mei Vavaʻu. Nofo pē ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua ia ʻo hoko ko e taki ʻa Vavaʻu, kae ʻoua toe fakaongoongo ia pe toe foki ia ki Haʻapai. Pea ko e taha e ngaahi palōmesi ʻa Fīnau naʻa ne fakahoko. Pea koeʻuhi ko e alēlea melino ko eni, te u fakamolemoleʻi ʻe au ʻa e kau houʻeiki kotoa pē, pea mo e kau toʻa kotoa pē ʻo Vavaʻu naʻa nau fepaki pea mo Fīnau. Naʻe fiefia ʻaupito ʻa e kāinga Vavaʻu ʻi he tukupā ko eni naʻe fakahoko ʻe Fīnau. Ka naʻe ʻikai ke misi e kāinga Vavaʻu ia, naʻe ʻi ai e fakakaukau kākā ia ʻa Fīnau ʻi heʻene ngaahi palōmesi ko eni. Pea ko e fakakaukau kākā ko eni te tau toki aʻu pē ki ai ʻi he ngaahi polokalama ka hoko mai. Naʻe silaʻi leva ʻa e alēlea melino ko eni ʻaki ʻa e ʻalu ʻa Fīnau pea mo e kāinga Haʻapai mo ʻene faʻahi, nau fononga atu ki Feletoa pea mo e ʻumu, pea mo e koloa, pea mo e mahafu. Nau hū atu ki he kolotau Feletoa ʻo fakahoko ʻa ʻenau tukulolo mo ʻenau alea melino. Pea tuʻu ai pē e fakakaukau ko ia, heʻikai ke toe fakahoko ha tau, kuo melino e tau ʻi he vā ʻo Fīnau ʻUlukālala Ua pea mo e kau toʻa Vavaʻu. Naʻe nonga e meʻa kotoa pē. Pea pehē ko e ʻosi e fononga atu ʻa Fīnau pea mo ʻene faʻahi ʻo fakahoko ʻa ʻenau alea melino pea mo e kolotau Feletoa. Ko e ʻaho ʻe taha naʻe talafono leva Fīnau, kuo melino e tau, pea kuo fehangahangai e fonua pea mo e honge lahi. ʻOku mahuʻinga ke tau tokanga. Kamata leva hono tokonaki e ngaahi ngoue ko e ʻuhinga ko e kahaʻu hotau ngaahi fāmili. Kamata pehē ni ʻa e kamata ke tō e kāinga Vavaʻu ʻia Fīnau. Pea kamata ke falala ʻa e kāinga Vavaʻu kia Fīnau. Kae ngalo ange ia kinautolu ia, ʻi ai e ngaahi fakakaukau pea mo e ngaahi faʻufaʻu ʻa Fīnau naʻe teʻeki hā mai ia. Pea ko e taha e ngaahi tuʻutuʻuni ia ʻa Fīnau naʻe fakahoko, ʻosi e alea melino ko eni, ke holoki e kolotau Feletoa, pe ko e holoki e kolo ko eni ko Feletoa. Pea ko e fakamatala ko ē ʻa Lātūkefu, naʻe holoki ai pē e kolotau ko eni, Pea ʻi he taimi tatau pē, ko e kolo ko eni ko Neiafu naʻe langa e Fīnau pea mo ʻene faʻahi, naʻe kei tuʻu pē ia, naʻe ʻikai ke holoki ia. Ko e ʻosi e ngaahi talafono ko ena ʻa Fīnau, pea naʻe foki leva ʻa Tupoutoʻa ia pea mo ʻene kāinga ki Haʻapai, ʻo fakatatau ki he palōmesi naʻe fakahoko ʻe Fīnau. Pea nofo leva ʻa Fīnau ʻi Vavaʻu, ʻo hoko ia ko e taki ʻo Vavaʻu. Ko e talanoa mālie ki he ola fakamelino ko eni, naʻe toe fakahoko ʻe Fīnau ia ha ngaahi ngāue pango hili e fakamelino ko eni. Pea ko e ngāue pango ko ia, ko ʻetau kaveinga ia ki heʻetau polokalama hoko mai. Ngataʻanga ia ʻetau kiʻi polokalama ki he ʻaho ni. Fakamolemole atu kapau naʻe tō ha fakaʻuhinga ki tuʻa. Taimi tatau pē ʻoku fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu ke mou subscribe mai ki he sēnolo ko eni, he toutou ʻoatu mei ai ʻa e ngaahi talanoa mālie ki he ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. Tau koma pē muʻa ai, leveleva e fetapa, tuʻa ʻofa atu.